Talve seer ja teises ikka see oli üteldi, kas noh, kui tüdrukud oli majas, siis oli niimoodi, et noh, et suvel magasid seal tüdrukud ja aga kui ei olnud, siis seal oli iga tahes, noh, riide kirst oli seal sees ja siis niisugused asjad ja söögi kraam ikka see liha hoieti seal aidas, see oli väga, aga kus see viljaaid, see oli ka ikka sinna salvet olid sees ja suurem jagu oli ikka seda vilja ja muidu jah, säänest asja panti ikka aita. Kui midagi oli ikka aida juure joosti, oli ta siis rasva vaja, rasv tegi, ega siis ei olnud nii, et loosta poodist too 100 grammi rasva, siis olid ikka rasvatünnid ja ütles silgud ja kõik niiskult soolad ja see oli kõik aidas. Ja siis, kui oli juba seda veimevakka tehti, siis see veimevakka kirst ka oli aidas, kus oli see riies siis seen, kus need tüdrukud ja siis tegid endale siis kaasavara, ütla voodilinasid ja tekke koeti ja ka siis ei ole nüüd niimoodi, et neil pidi ikka olema teatav osa, et mis oli ikka rohkem suurema kaasavaraga, see oli ikka tähtsam, et vaata, kui virk see tüdruk nüüd on ja see on kõik ise teinud ja siis niisugused asjad olid kõik seal aidas, aga nad kirstud olid ikka küll põhiline ikka, kirst pidi aidas olema. Näed oli veel noh, võibolla paar tükki, kui olenes aida suuruses ja suurem riide ka oli näites, kui koeti suur riide rullkangaga, no viidi ka kõik aita ja kõik viidi ikka aita. Ja siis ait oli ikka põhiline koht, kus oli hea midagi hoida. Aga sa mäletad, kas siin pool kandis oli ka kirstutegijaid või pütitegijaid või? Kirstutegijaid... Ma ei mõtle, mitte vaatuse kirstu või noh... Ei, jah, ma saan aru küll. Kes siin nüüd puunõu tegijad oli. See sama Kallas tegi vist puunõusid ka, muidugi tegi see sama Kallas, kes võtke tege. See ju tegi puunõusid ja sul oli ka võibolla siin see võidegemise masin. Näed, võidegemise masin. Nii, vaata nüüd, kus on võidegemise masin. Näed, siin, vaatu edasi ja tule siia poole ja... Siin ongi, näed. See on võidegemise masin, siia pandi koor sisse ja vändaga on vänd ka või. Võta, mine laua juurde ja ma ei saa lippase makki lahti. Näed, ongi siin, siia pandi. Räägi võidegemist, jah. Siia pandi sisse ja siis pandi niisama laua peale, see on muidugi siin puud. Ja siis näed, nii kava kui näid, et võid läheb juba kokku minema ja siis... Võeti see võibi välja ja siis panti vesi, lasti selle viiga ka lasti veel ja... Vaat mina olen kogu aeg mõelda, et mis mood seda puhastati, et näed, et tal on üks ainuke luugike, et või läheb liisuma ju. See pead ju ära võtma ja ära pesema. Ei, no see jah, aga noh, näed, ega ta rohkem lahti ei eksala. No ega see ei tähenda, et ikka kõik ained olid, ta pidi ju nii puhas olema, ta pidi nii puhas olema. Olid ju kõik nüüd naad, millega pesti ja ei, ta sai ikka kõik puhtast vestust ja kui sooja kuuma veega ja see on jah see võidegemise masin. Ja noh, nii ma... Neid on kandilisi ja teissuguseid ka, aga mulle ei ole lihtsalt rääkud. Ja muidugi seal tuol see võibolla väiksem veel ja ta oli ka niimoodi hästi nikkerdatud ja no olenes tollest ikka kustüümis tege, kas ta tege lihtsalt kirvega tege mõne asja või siis ta tege nii korralikult. Ja too jah, see on jah jälle siin. See on ikka selle kandi oma. Näed. Luisu Anneli on ta toonud. Ja vaata, näed, nüüd siis see koor siin käib, näed, nii. Ja aeti sellega ringi ja... Aga kas see või ei siis nagu see labade külge, et ta petipiim ei siis nagu põhja või? No muidugi, aga ta nii kava ikka pidid ümbre ajama, kui ta ikka läks kokku. Ega siis see saa, et sa jätad nüüd või sinna külge ja siis hakkad pärast peseme. Ei, nii kava pidid ikka ümbre ajama, kui ikka see võid ja ikka kõik tükki korralikult ja siis said ta välja võtta. Ja aga ta mujalt ikka siis samast tuli välja, kus ta mujalt välja sai tulla. Ja nää oli ka kõik ikka seal aidas ja siis noid jah ikka ja see ongi see Kallas tegi ikka neid tünne ka ja ta tegi ikka neid, ma ei tea, mida ta tegi, see tegi ka korralikult. Ta ei teinud kunagi niimoodi, et üldse kõik, mis see asi siis on, aga oli ikka kõik väga korralikult tehtud.
näed, siin on aga nüüd muidu, nagu niisugune sahvri osa. Muidu pooltunne on ju mujal ka tehtud, näiteks meil isa, kui vaja oli, ta tegi ise oma jaoks, näiteks see, see on leiva küpsetamise jaoks, on ju. Mm-hmm. Ja see on meilitud leiva mõhk. No ei, tegelikult ja, ta leiva astes. Ja. Mul on praegu uus, see, mis saad kosti põhjaasist, mul tuudu vahtsene täita nii kolme jala peal. Ta on võib-olla ütse, on jah, et ma ei ole teinud nüüd pleibe nii palju vaja, see ole täitsa uus. Ja siis, noh, pisu suur ka on muidugi, et nii kui veitsemiisi hakkab tegema ja siis tollega saab ka tehtud. Aga sina oled ise leivategija, räägi mulle leivategemisest, kus ta vanasti tehti, kus sa teed? Oli seal mingid kombeid või noh, niukseid? Võib-olla oli muidugi, aga iga tahes leivategu oli ka ikka täitsa sõne püha tegu. Siis seal pidi ka kõik väga puhas olema, ise pidid väga puhas olema, iga valge põll ees ja valge rätt pääs ja see ole niimoodi, et ma lähen nüüd sinna ja rippendava juusse laiali ja noh, kui oli see suurem, suur talu ja palju rahvast, siis teeti siia suurte nõu sisse, aga kui oli vähem, tehti lihtsalt mõne väiksema nõu sisse seda leiba. Mm-hmm. Noh, panid jahu, panid üks käid, mida sa võisid enne panna jahu või viin, niimoodi. Panid ja siis sinna nõu sisse ja siis kui sa tahtsid kuuma vii leiba, magusa, siis sa panid küll niimoodi, et panid ikka jahu enne ütlemise ajal, no ma arvestan väikese summa, et paar kilu jahu ja sinna tu paar liitrit vett peale ja siis segad muidugi hästi kõvasti ja siis on niimoodi, et kui on juba sääne kõik jahu ära segatud ja siis võtad katata kõvasti kinni, paneb sooja kohta ja seal ta külmas ei tohi lasta teda üldse seda ja siis ta hakkab seal hapnema. Ütle juba teisel päeval on juba see täitsa magust ainas. No näiteks kui arvestada selle, kui sellest jahust viina tehakse, see on ka sama niimoodi, on ka magus ja selle tagajärjel seal tulebki to viin. Ja siis teisel päeval teda kloppiti hästi kõvasti ja siis ta läks valgemalt. Ja siis muidugi teisel päeval, kui ta oli juba paras hapu, siis panti sinna soola, köömend kindlasti panti, köömen oli ikka talust väga tähtis asi. Ja panti seda ja siis jahu juuri ja sõtkuti nii kaua, siis oli ka käega sõtkumine nii kaua, näed. See on, ma ütlen teine siis nüüd selle mõistatuse. Niimoodi, see vann on ütleks siin näiteks nüüd, see kaas on ära veel. Tšuska sisse, tõmba välja, näed, ütelis niimoodi. Mm-hmm. Ja tirguda perst ja asilat kõrda. See oli leiva kastmine ja siin pole midagi imelisi. Tšuska sisse, tõmba välja, tirguda perst ja asilat kõrda. No ja kui külma viiga, siis sai rutembale, siis ei saada nii magus. Aga no, siis oli nagu hapumleib. Jah, ta oli ikka hapuleib ja see oli. Ja. Aga too oli jää nii huvita, kui mõni mõnele ütla niimoodi, mis asja sa ajad, Lori, ma ei tea aja, see oli ka tõesti sündinud vanast alati ütleti niimoodi ja siis oli see leivategu oli nii. Aga kust tud juuretis toiti ja mis ta juuretis siis oli? Juuretis oli see sama tainas ja see jäteti siis vanni nurka niimoodi. Mm-hmm. Noh, vann oli ka muidugi, kõik oli ju puhas. Vanni nurka ja siis riputeti jahu peale niimoodi, siis sa saad ta hapsu või noh niimoodi ära halitanud. Mm-hmm. Ja siis oli ju niimoodi, et ega siis toda leiba teeti nagu mäletad, igas vähemalt nädal poole teise pärast jällegi teeti see ahutäis leiba, kui pere suur oli. Ja ega siis tu juuretuse saake no hukka minna, aga tu juuretus siis võeti ära enne, kui ma rääkisin, kuum vesi pandi, mm-hmm. võeti ikka enne ära ja pandi noh leige veega kaussi lippu niimoodi. Ja siis leotati noh lahti ja siis kui see leiba segati selle taigna jaoks, siis panti see juuretus ka sinna juurde. Mm-hmm. Ja sealt jällegi alustas see otsast päälesi juuretuse tegemine oli siis.
Nii, aga kui juuretus pidi ikka nagu olema, no muidu oli ikka väga raskult, kus sa selle hapniku ikka sinna leeva juurde võtta. No jah. Ja teda nagu ei saa kusti. Aga mis ta kaapekakk on? No kaapekakk ongi see, osa jääb juuretuses ja osa siis selle vanni küljes on kah viiseda tainast ja siis selle siis riibuti kokku kõik korralikult lusikaga ja siis tolles teedi kaapekakk. Aga see lapsed ootasid juba seda ja siis mõnikord oli niisugune asi, kui oli heerika päed sinna kaape kakku sisse, panti ka heeringa pää sisse ja see oli ka väga hea, no tuu heeringa pää muidugi ka küpses seal ära ja siis oli niisugune soolane. No. Aga suurem talun muidugi ütla, kui tänekord on mõni loom hukka läks ja siis muidugi pidi suur olema, kas siis tu liha panti ju kontega ja tu kondi võeti siis veel välja osa ja kui oli väga palju toda, siis ütelti veel, et konti ka lätsi purusteli ära ja oli tuu ja nii et on suur palt. Aga ma küsin veel tule leiva kohta. Tähendab, kas on siin kandis seda uskmust, et näed, et millest on ta astja tehtud? Mulle siin üks kõneles, et tamme puust tehtu astja pidi olema kõige vähemam. No ta pidi kindlasti olema lehtpuust, ta võisi ju kasepuust ka alla, aga no muidugi tammepuust või niisugusest puust, ega siis keski teda pedajast ja kuusestest ei ju. Ei, no seda ei jah, aga... Aga iga tahes lehtpuu, aga no kas ka oli hea ja muidugi kui ta tamme oli ju väga raske saada. Mm-hmm. Tamme oli ju väga raske, küll oli, aga tamme oli ju väga raha. Ja tamme raiumine oli ju ka nädel, et ei keelata. Ma mäletan, et meilgi, mis oli istutatud tammet, mis praegu kasus, ega meil tammes ole. Nüüd küll on väga palju. Siin kandis on üldse palju tammi ja vahtraid. Ja no nüüd jah on, aga innepil needas ole niimoodi. Nüüd on ikka kasunud juba. Või ka majapidamine oli, siis istutati ikka mõni tamm või vaher ka sinna juurde. Ja tolle pärast on ikka õigus, et noh, et iga leht puust ja mis ikka maitsut ei anna. Piimanõud ja need piimahoidmise, need olid ka lehtpuust, eks ole? Ja kõik oli ja ometi tehtud puust kõik need tünnid. Ja tead, millega siis neid pesti? Ei. Sa tead küll, ma rääkisin sulle kunagi niimoodi, et näed, mis need osjad on metsas. Uh-huh. Nad on niisugused pitkad peenikesed. Hästi no kõik asjad, jah, no, pärast ja, olnud nagu kusakesed. Tollega siis võeti niimoodi, et kuivast, noh, ikka vett ka natu ja hõõruti näiteks nii, kus need puunõud, laupäeval oli ikka see puunõude pesemine. Kõik oli ju piimahapatuse nõud ja kõik puha oli ikka puust suurem. Mm-hmm. Ja siis neid savi kausse ka oli, aga nii kui neid plekinõusid oli nii kui vaha veel siis nii kus ole. Ja siis hõõruti kõik puhtas, no, piimapütid ja näites kõik no, liha tünnid ja kõik olid ikka tünnid. Nii et puu meestrid oli ikka igal pool. Ja siin on ka näed nii hulga tünne on. Ja, siin on ja, erinevaid tünne ja korve ja... Nii palju on tehtud ja...